Proses penularan penyakit dapat terjadi melalui udara saat pasien batuk, bersin, dan mengeluarkan droplet yang terhirup orang lain. Sebagai pencegahan penularan penyakit, masyarakat perlu mengetahui dan menerapkan etika batuk dan bersin yang benar. Jangan lakukan hal seperti ini jika Anda batuk dan bersin. Jika batuk dan bersin, lakukan seperti ini ya. Palingkan wajah dari orang lain saat batuk. Tutup hidung dan mulut Anda menggunakan tisu atau sapu tangan saat batuk dan bersin. Jika tidak ada tisu atau sapu tangan, maka tutup mulut dan hidung Anda dengan lengan bagian dalam. Cuci tangan dengan sabun dan air mengalir. Segera buang tisu bekas pakai ke tempat sampah tertutup. Jangan membuang dahak dan meludah sembarangan. Buanglah dahak ke air mengalir seperti kloset agar bakteri tidak menyebar. Tos TBC, temukan, obati sampai sembuh.